accept Christ as a Lord Savior is the moment we fight the battles. Gal i sat phat. Tahsa gal hilou, muh theilou gal hi anai, ahahsa in. Ahivangin, Lhagao bukim a, Lhagao galvon bukim a, kivon jing ngai. And huteng lah hi, amen ahi, taona hi is the best weapon. Tuni hun hi taona kapang jingin, Mangpan thupina tang hen. Kakipah in, tuni hun hi kipah hoi kasa. I nam pumpi in hi, tun i hamphat dan hi, neokhat kan gel u da. Koi i hiu chi i kithei louvin. Ahivang i hinau kithei nailou. Koi i hiu chi hi kihe uvin, i hina tahtah, i identity tahtah thei nailou, houna chate tah. Tuni tah hi special preference focus on houna chate kan gel ding ahi. Ajeh pen doctor adamlou chiangin hi, mi naotang khu kian theilou. Doctor adamlou le chu doctor ngah ngai. Hijeh tuni hun in hi, hepan jong asei ngailutna dihtah a nasem u hi, houna chate ahi chu. Hepan asei na. Achule tuni hun in hi, i hinau bang e, is the biggest question. Who we are, Kuki Zo hiuve. Nomenclature nam u te pen gen non dan in. Achule anina a, Pathen nam nei lhem te hiu. Mangpan thupina tang hen lang. Achule Pathen nam tel te hi tau le, bang e i bol diu? Question khat hung kit. Huchiangin hi, i hamphat nau khat hung gen ding e. Vannoi leiset hi, khovel pumpi hi, country 200 val um in. Country 200 lah a hi, country ni hi poi a poimo khat. Khat khu le China le India hi. In terms of population a i le hi, India khu number one hita hi. Mi tamna penpen India hita hin. Second khu China hi. Hiti gel a kigom khom le, khovel a mihem seh thum soh, seh khat kipha jou chin. Country 200 lah. One third of the population live in China to India. Achule bang jeh a hiti gel kan gen e chule hi, khovel a hi 8.3% of the land, gam leiset tengteng 8.3% hi China to India. Achule geographical area i le China athumna a, India pen asagina in terms of size a, mo, alet dan a country a. Hi bang jeh a kan gen e chule hi, a Pathen hi ei noi a um hita. Hallelujah. A Pathen hi ei noi a um hita. Spiritual a kagen. Athaneina jouse jong Kuki Zo chate koma ahin peh ta Pathen. Strict kichi, strict kichi. U Thanglal in hen chin ama sepai den court martial to bang den. A Pathen. Court martial chi chiang a, sepai jong pang thei nom lou mo. Ati hina jouse, a power jouse, ei koma ahin peh ta. Achule, tuni hun a hi, China te to India te sang ho kilian jo ve. Ahivang i hinau kithei nailou tampi mo. Houna chate dia khola. Kithei nailou hiu. I true identity tahtah. Thei jong kithei som lou. Jong kipom lou le lai. I pom lou chou bana ka, kigen sen na lai. I hamphat di dan, maban hi, i future hi, buai hi, atai tum te. Ahinla tuni hun a kagen u chu bang e chule. By 2045, scientist ten, khovel ma michim hon, a predict dan a hi, China hi superpower 2045 a, atu di chu. Lekha a kisim, ken pawl 12 kahi sim lai kata kisim ta. Achule China te akhangtou dan u gen kit ta le. Amaho internet jong Google jang lou ve va. China te. Atua mong mong kile. Browser jong atua ma kile. Internet jong atua ma kile. Vannoi leiset a technology a pen a. Vu cha kikap ve va. Ahivanga, bang tobang in khovel pilna in sang jongle, lhagao lam a hung pha nom lou ding ahi. I hamphat dan. A Pathen, ei koma, a power jouse, ahin kipe kit ta. Kolte Pathen jong, Modi tungpa jong, thum vei ta, Prime Minister a tungpa jong, hiteng a hung kipuang a. Nangho a, kei a dingin nangho imacha nahi pouve chu le. Kati o. Ei pen bangma kihilou. Ahivanga, lhagao a Israel hi chiang uva. Tuni hun a, amahote sanga, thanei jo i pang jeng. Hallelujah, Mangpa. Kiti ta mo. Hujeh a i hinau kithei nailou. Tutung jong. Hepa na hi. Hiti nga um ten i thei ta ve vele. Ka kouna gal ahi che vele. Ka kouna. Keywords, ka kouna ahi che. Adang bangma hilou. Achil eima pilna a essay del u. Hiam le thal toh i del u, pen toh i del u. Press release toh i del u, memorandum toh i del u, bang e um e tun. Khatcha macha lou pi la. Khatcha macha lou pi a. Hi gal, hi ka kouna gal hi che. Tuni un, hesiam u le, i nam kitung di ta ve. Ahivanga, hetsiamna lah sala. Kimuthah nalai. Huchianga na het diu khat. I het diu khat. Hiteng hi, tuni hun a hi. Hepa nang vitna hi. Vision jong hilou ve. Gaothu jong hilou ve. Hagao a, ahung vet la. O, tang ve. Hagao tahsan lou, kiup lou hi mo. I tahsan chia lou. Ahivang ahung vitna pen, kitahsan thei lou. Bang hi chi ta di vai mo. Huchianga hi. La jong i sa, o hung vil in. O hung vil in chia la kipo po a hung vil pet a. Kipum thei lou, valong lamdang ka sa ve ken. Lamdang ba ni. Ala hung kipo ta, i pu i pa ten jong ana sa sa u. O hung vil un ka gam u pa lun theina dingin. Chia la kisai, hepa kikou kou ve thu a. Ahung vil pet a. Siha te, Koupu te, Siva te kichi mo. Tuni hun in ka gel u bang hi chi. I hina helou jeh. I hina u kihel le tuni hun a, hitan chiang u kitung na, do lou di, bang tan khat kitung di khu. Ahivanga, hepan plan in. Hepan, henai. No, atai tong ding le, na lungkhoh jong ka he chi kit ave. Ang dem di jong um hi chi jong ahet ave hepan. Atahsan lum lou di chi jong ahet nalai ave. Ahivanga ei pen, ami hampha hiu ve. Atahsan na, aosa, tahsan te i hampha u ve. Hallelujah, Mangpa thupina tang e. Ka thupha hi. I tahsan nau, tuni hun in, alhadai jong i kit tauve. Gal sat i hiuvin, gal i sat lai uva kisukha jong i um uvin. Ahivanga i kisukha jong le i thoh kit u ngai. Ajeh pen i thoh lou le, tuni hun a hi, i hamphat nau kitam lou mai thei nalai. I hamphat nau jong ki miss thei nalai. Hepa oja vanga, athupi a i jui lou le, hun dam nau kitam lou thei nalai. Mo, hijeh a, aoja chauh a, not enough. Kachi ve. You have to go beyond the box. Apolam a jong outside the box a pai ngai. O ija a, o ija chauh hilou a, a practical a sodoh ngai. I nuntak na, i hinkho, mite et dinga, va a i um ngai hi. Amen. Mi nang le thei lou le, aoja leu chin jong, na hinkho a, mite et dinga, apot lou le pen, ei keu ke siam ngai. Khu i apoimo kasa hi. Huchiang in hi, kang gen u khat. Adia khon houna chate hi irresponsible alian. Hepa nang, gift kihomna jong hi gen a. Houna chate responsible alian hi. Alian, alian. Ahivanga, tuni hun a hi, hitenga, galma jong hi kei ka question khat, ka ki question khat hi. Houna chate, pastor te kamu chiang hi. Building tampi sa kamu kahet lou. Sum le pai a. Song ni song nga, sponsor mu foreign a, acheu le sponsor mu. Car ja ton ton thei. Hepan hia ang gen to kituah cha. Ngailutna dihtah sem non lou. Ama angsung ni chauh le sum le pai chauh deichatna sem tai ve. Achi le, thutah i pang le, thutah i gel le, i hattom sung hen la, society sunga, thudih hilou a, thutah i pang chang kin vet a. Vet da kitang si. Mi kilou ki, mi et, mi da kisuna ta hi chiang a. Tua jong, mi bang lou khat a dan deu a kikoi tua, mi la, kipe deu te lou che. A GML te a, alu chau ila, apum pumpi phum te, et dan khat hung kituam ave. Houbung sunga jong tah tah, veng sunga jong tuam ave. Ahivangin kho kasa sik. Pathen toh kahi tah kaja, thil dang ka ngaichat pa poi. Hallelujah, Mangpa thupina tang e. Ajeh pen en in bang e chi le, i kipia pen bang jeh chun, athutah i thei sia ve. Bible jong gen le, "The truth shall set you free," chi ve. um ding ahi. Thudih a kivaipohna sanga, thutah vaipoh pen ahoi jo vele. Hua panin potouna chi vele hepan jong. Thutah kivaihomna o. Tahtah gen ni, kiti jong ngai mong mong. Bangzat a hoi gen ding chin jong, na thu pen ki accept lou. Mi mit tang kisun a kiap. Mi mit kisun a kiap. Ahivangin, hitenga thutah a ipaipi nau le, thutah kivaihomna le, ngailutna dihtah kivaihomna um le anuam jo hi. Hepa jong alunglhai e, hallelujah. Huchen pa hepa alunglhai jeh in tuni hunin. Na taonau ho hi kakoma namai gimnamtui nahung tung ni che ve. Mangpa thupi la tang hen. Tuni hunin itaonau hepa nasang jeh a, hitan chiang a hutdam le bidai um hilou hi ahi ma. Ka dip. Tuni ken a credit kila lou di chi bang a hi kiken kha tou tou mo. A credit pen hi adih ahi. Ajeh pen hepan a o hung gen hi chiang a. Verified sa hi chu i gen lou le kho kasah to lou ken jong mo. Bang jeh le hepan a verified sa, certified sa chu adih hi lel kachi hi. Taona, athumna a jong, ithumna a jong hepan gimnamtui asa bang hi. Hi kan bang la o. What else do we expect mo? Huchiang in hi, kakipana khat hi. Hepan, again, namdang ten jong ahung otcha ding nahiuve. Hallelujah. Khovel pumpi a nam hijat, more than 500, 450 million, million 450 val indigenous mei mei um ahi. Mihem a mo. Achile nam khovel a nam jouse in eite pen ahung otcha ding nikho tung ding. Hallelujah. Pathen oja nam te hi pen ahung otcha ding dan hi mei mei lou hi. Ahung otcha chiang in, ha, o, i gamsung pa lum tante. Bongnoi le khoiju lonna gam a tut na tave tua jong. Ahivanga, hepan, athugenna, Gideon in, sorry, Joshua in gal asat a Aijalon tang a ni asa, atang sa. Phai jong ilo kit diu achi ve mo. Ali ilo kit diu hi vanga, tom khat ka free si che ve. Mo, bang jeh chi le, tun hung pen le, kei hi tenga kipe pen, si ha ne chi diu che mo. Doi hung, ka gao ki lo ne chi diu. Huchia kang kham sa hi chi. Reward ni jong huma tave tahsa jong. Hagao a jong itan diu kihet tave. I kihet chian dan dan chu kisiangthou sit sit tave. Sapte gen ni le crystal clear kichi ve mo. Siangthou sit sit hi tau. I hinau kihet chian talou ta hi u. Ajeh pen hi tenga kibulphu te ka gen na ve. Mun dang te pen a tuam hi ta mo. Tuni hunin i hinau i het chian tauva, i identity u he tauva, i maban diu jong i he tau hi, i kitom ma, i kituna te than jong i he tauve. Hallelujah. Hi ko kei gen hi sia, hepa gen hi. Hepa nang hetsah khu pen, i bon uva ding chong hilou a, i nam pumpi a dinga hetsah hi che. Mangpa chu phat in um hen. Amen. Tuni hun ei nang le kei kideisahna jal a jong phatthei jong kipoh thei lou ina. Mo, power jong kinei lou, rights jong kinei lou. Ahivang hepan phattheina ape. I tu i tate jong, na melmateu chitna jouse a kalahpeh dinga, na tu na tate ko kasum ding di che. Hallelujah. Veumin, Doctor Hagin, ortho inei, specialist ni chak chak inei. Aba Doctor Hagin again, 50 lam hung che ba Meitei te specialist. Ortho mi mi a. Eini chau. Hardly mo. Ahivanga apil nau, asiam nau, hung kila dingin, i tu i ta khang ang bua khum di hepa na chi vele. Oi, oi, kipa huai phe talou. I poi nau bang madang hilou pia. I vai chat pe se se ava. I dei bang a jong na kisem thei lou pia. Thilpha gel ngan ka nei in chin lou che, nang na pua ton jong. I nei in chin jou lou pia lunggel ho i sei jong le. Ahivang hepa hite jong hi ho. I vaichat behseh u jong hepan ahe. Ahivanga huchia a tuni hun a hi i vaichat nau jong hepan nikho khat le bongnoi le khoiju lonna gam a puilut changin nom tante. Tu le tu, 2024 statistic ka en a. Hi statistic a hi, khovel a hi, thaotui a hausa pen hi Venezuela, Venezuela ahi a mo. South America, South America ni a. 300 billion val anei uve mo deposit. Tua Upa Mang nai gen banga. Jubilee report a hi, A I hi 980 billion. Mo, le thum a, thaotui jong i hau hi mo. Hepan jong thupuan agen. Kang puilut hita, Canaan gam a pat a kang puilut hita. Achen le mo, Egypt gam a pat a. Sorry. Tuni Imphal Valley a pat i potdoh tau. I tan diu jong lei phattheina jong aumsa hita. And the only thing is that one thing i bol diu khat. Houna chate i bol diu khat. Kipumkhatna. Ngailutna toh kipumkhatna chu uva. Tuni hin hichu kibol thei nailou ve. I taona diu jong. Tuni hun a hi. Houna chate mun khat a um phot u le, adang teng soh sa ve. Hepan jong agen na ve. Houna chate na lungkho chu ve. Na lamkai te sang u, na lungkho jo chi nalai ve. I kho, ati dan mo. Amo pilna ngen tanga. Kana sem chu. Ngailutna dihtah jong na sem non chu ve, ane non chu. Page 23 a, keiman kei nai bu ka ne non. Ngailutna dihtah jong na sem non chu. Achi le, asiang le asiang tho lou nang toi uvin. Asuma na mu phot u le, phatthei a pat a phattheina na chang un na gel uvin, maicham a nang toi u chu. Maicham a nang toi u chu kei a ding ka kida hi chu. Achu kei ka kida hin, huchiang a hi, hi phattheina hi, na melmate ko ka pe ahi chi ve. Ka dei, i melmateu sum le pai a haona le, khovel haona le, khovel thupina hi, atang u hi, ei bolkhel a ve. Houna chate bolkhel hi u. Nou ti phot phot leu chin. I nam hung dam tante. Kei gen ding kilom poi. Ahinla ka gen lou thei lou in ka gel hi. Ajeh pen ka lungtang kiphut ding chiang a. Ka gen ngai hi a. Nangmo sa dau nan. Ajeh pen hiteng chu hilou. Apolam a jong gen ding ahi. Tuni hun in hi. Houna chaten i responsible ana jou tau le hi, i kouna u jong kitang lou ding ve. Kouna kitang si le i gamsung u, hepan hi galma jong aumpi chi hi i het u hi. Ahivanga, hi gal pen hi, i lungtang u kihei theina dinga, ang kou u le. Ahivanga, eima pilna toh gal kisat nalai. Thao le hiam le thala kisat nalai. O, damlam kam khai khenkhat, ina jong imu ngam lou mo hi. Amite jong gen dam ning, a tribe jong gen dam ning. NIA ten ahol u, mat dinga ahol u, ina jong gel thei lou. A lamkai teu Reverend ngi git, ho lamkai jong hi kit nalai, nam lamkai jong hi kit nalai. Tuni hun in a responsible u hi abol jou va. Houbung a hoi deu kibang hen la Pathen dei bang um le. Pathen bel phat phat u le dam inte ka chi ve ka message. Hiteng a Pathen o bel hung bel phat u le dam inte dang ting. Hepan ngaito nante ka chi ve. Hivang in aja divai, ja lou divai amo thui tai chi. Hijongle ka gen ding lou ka gen hi ka chi. Tuni hun in Donald Trump akai ta i kipa mama uvin. I bil doh jing uve ahinla. Donald Trump in ei changa ba, eite bang chi changa bang khat dei chi jong i thei pouve. I ngah lel uve. Ahivanga ei pen separate administration kidei in ei kim amu dia ki ready nailou. Amu dia ki ready nailou ve. Kikhom dia hung jongle international boundary ni kipel a ta jen ve. Hujeh a hi, aboi nalai hi khu. Hujeh a tuni hun a, SA dei vang vua hi. Amu ding in jong ki ready nailou, hepa na he e, keiman ka he nai chi bang in. Ahinla tuni hun in eihon jong. I bol thei u chu bangma dang hilou, taona i bol diu hi. Pathen koma i tao diu chi lou nga thing dang bol diu umlou hi. Na mitlhi uva gal i sat diu chi. Achi le bang jeh a na gel kha uva. Hepa na i mitlhi adei e. Why tears? Why not money? Why not other things mo? Thil dang ngai chalou i bil bang jeh a mittui um ngai poimo hepa. Mittui lha i chi pen, i mittui apot chiang a, emotional, i lunggil tah tah kitao china ve. I kipa jongle i mittui pot, i jah jongle i mittui pen pen i lungtang a, i lungtang sukha ta china ve. Hu pen hi tunin hepan adei hi, thil dang dei poi. Hujeh a na mitlhi uva gal na sat diu chi ve. Tuni tanin sat jeng jong Mangpan thupina tang hen. 25 vei tana, tuni na ho na chate jong. Kikhom thei a i um jeng jong, Pa Pathen ka thangvah e, hallelujah. Oh, ka kipah e, nikum la vele pat lai un. Hitenga first line ta second line ta mi giat mi kua chou. Gari number 08, 07 chi vai chou a kikhom i u. Kei kong pang tunga tana jong. Ahinla tu tanin he 07, 08 hilou lou a. Husanga ale ni ale thum a. Hepa nang puilut ding ta jeh a nangma pa thupi na tang hen. I progress meng mong uve, kache ve. In terms of quantity a jong i progress uve. Pathen alai a um e chi hi, tuni hun kahet chen jen Pathen kathangvah e. Tuni hun e. Oh, kakipa mama me a Pastor Thangneo in jong hi. Hitana initiative ang la hin, mabana jong hi, adia khol hi la vela, hi la, thu tangte jong mo. Akailut thei teng kailut nalai le, chi jong hi kang request u de vanin. Not only that, adang hon jong i kailut diu ngai e. Ajeh pen hi, missionary nasem hiu. Achi le mi sol sol a lang la kichi jong question um thei. Ken jong mi kakailut so bai vang koiman nge accept lou. Bang jeh a ne chi le ei pen hina kinei lou hi chang a. Ahivanga ken mitlhi toh taona toh kadet hi mai chin. Ajeh a pen mi igen jong le min tahsan thei lou chu bang igen ti lou. Kikai, abil a la kikai thei lou hi chang a. Hepa nangin vaihomna te kachi le la ta ko. Ajeh a pen kabol ding lou, kakou ding lou, chu kakou a, ahung lou le chu, hepa toh mo kikai le kachi ve. Achang chang a Pathen bol ding e, ei ma bol chang a, kipoi jel le ve. Ei bol ding um vale, Pathen bol ding i ngaihsah ngai mo. Hijeh a hi tuni hun i lungthah seng chang a jong, i gen banga Pathen i neina jong achang chang a kikoi doh meng mang thei hin. Ahinla tuni hun kagen u tah chu. Ka nam sung uva jong, kitom ken na hilou a. Atahsan lou ngen tam, atam, atam hi ko. I gen jong le, ka loi lou nang tai jel a. Tunin jong ka nu neo te khat in jong, nang GMF dia, kei ha pang a pang na hi. Ahivanga na tahsan na kibang lou hi chang in jong, ham na nang pilvang in chang ki advice a ta le. Ajeh a pen kin na kibang lou hi chang a mo. Ahivangin ka kipa hi. Ajeh a pen ken chu muchian ta lel kahi chang a. I destination jong maban jong ken muchian ta kahi chang a. Ken chu khosa lel lou. Amu, atahsan lou le. What can I do? Ka gen ding lom gen ding in. Ka het lou siam lou le amo thu hita. Ahivanga nikho khat le. Nikho khat le. Ala pa jong kisih ding, ala lou pa jong kisih ding. Hallelujah. Ala la ka pang jeng ka, Pathen ka thangvah e. Bang jeh chi le, nikho khat le nang sih diu nalai chi le. Khare, khare. Oh, ni khat a ni vei kikhop in la, thum vei kikhop in pang ni lel mo. Ajeh a pen bang e chi le. Kipana thuguh ding tah i bol uve. I thei uve. Thil guh kipuan jouse u hi na ta. Ahivanga he nailou tampi um nalai. Ahivanga hepan hitobanga ahung lungset a, a-o hung vel nalai a, tuni tan a hung vel a jong ataitom jong kium nalai. Janin jong YouTube a comment khat. Ana pon na mama. Pastor Thangneo thugen na. Pathen in Kuki chate atom a special deu ahung vel ding chi mong mong kita thei ching chang post. Amin jong, bang khat pa te kagingta. Kolkata pa te kagingta. Amin toh kibang in chin. I sia te evangelist pa. Ahin kagen u chu adang bang ma hi sin. Bang jeh chin, hepa nang vil chu vil ta vele, ama authority ei question nang right inei lou pi a. Atate hi bou vele, pa thununna pen, pa decision pen en, hepa hichi, hichi chin ei question thei ding. Nang koi nahi a, asilsiam hilou mo, asilsiam ten hepa, pa toh hilou hi ai ma. En bang jeh ama authority question thei ding la. Achang chang Pathen nang pha kasa. Chuchang in hiteng ahi, thil bangkim khu a result in apo ve. Football na ha pe chiam in chiam le chun jong, goal na khum thei lou le, na football pe siam a kan lou. Hujeh in Hagao misa in, Hagao kimisa in Pathen thu gen le chun, Hagao kah na nei lou le, tuni hun a hi. Athon nahi. Evangelist pi na gen a kan, ka gel chan ka nui, ka nui chi, ka nui jan nalai hi mo. Hagao kilou khat pastor pan anodoh a. Eiho kibang hi va chia. Kangpokpi lama pa mo, pastor pa. Ko nang kei kibang hi che, reng khat ihiu che ve. Upai um leu phira hi evangelist pi call mo, adong dong phone tung tung a mo. Tuni hun in hi, hichi tam a vele. Satan toh reng khat. Amau pilna, amau siamna pen sang na ven. Ahivanga agah a result pen in, a identity pen tuni hun a ne thei lou. Satan te jong kibang hi chi nal ve. Ichi kha diu jong le danger hi. Houbung sunga jong um a ve. Thu gen a, gen siam in sui mong mong lou. Um a ve. Pastor hin chin. Evangelist hin chin. Thu gen a na la na. Super hi mai. First class. Ahivanga jui lou jong um kit lou. A insung jong thunun jou lou jong. Pastor te jong, nopmo sa tau la. Ahin sa mo, thunun jou lou, tama tama ve. Ka pastor pa hon jong. Kei ka kisurrender, ken sung thunun jou sin chi mai ve. Pang da, open le aman ke. Langkhat a le lungsim siang boi kasa. Tampi ma ve insunga jong. Houna chate jong. A attack, Satan in atate tukang attack hung thei lai mo. Tuni hun in hi, ka gel seng hi. Ihi banga, responsible banga, houna chaten bol le, tuni hun in hi tan chang kitung lou ding hi. Langkhat a koi kasa veve khat chu. Koi, no, eima, koi, na pa ton ken ma, nop le da um lou a, i kipun khom u ahi. Ahivanga lungsim mun khat a ki um khom thei nai lou. Physically a, mun khat a i um khom vang uva, mentally a, mun khat a ki um khom thei nai lou. I nam sung u hi. Very big reason why. Mo, ahivang kei gen din jong right jong ka nei pon, gen thei den ka nei pon, ahinla Pathen in ahe din. Hucheng a topna ding lam a hung lut tangin, Laisiangthou khat kan sim ding a. First John, ngailut John, chapter bung 10, chang 11 a. John, Johan bung 10, chang 11 hung sim ding e. I mu chet u le. Kei belam chingpa hoi kahi a. Belampu hoi in belamte dingin ahinna apeh ahi. Mangpha Laisiangthou simte tan chan in kuan jol sen na. Belampu in, belam hoi in belamte ding ahinna apeh ahi. Aki sacrifice ngam hi chu. Houna chate, akaija tamte, abelamte dingin, akelngoite a dingin, hinna apeh a mala sala. Jan che jong taopi uvo chi jong le pai un lou jong kitam ta lai ve. Khentuam pai te wa mum nalai. Tuni hun in ngailutna dihtah na kisem lou i gam sunga. Oh, ya, houna chate houpi la. Mi sagi chou chi ve i nam sung uva. Houna cha mi sagi, seven. Pathen ngailut tah na sin. Huteng la Elvis Nehlal is one of them. Kei gen hi poi dia, ba, book a kigel hi. Achi le, mi sagi la Elvis Nehlal le gup hin. Gup la evangelist gel chi le. Minus two bol le four. Four teng koi hita diam kihe lou. Ai ba sagi chou chi ve Thuphon in. Achi le adang te bang chiu la. Ki question ngai ta hi ka unaupi te. Ngailutna dihtah i sem na voi. Hepa kum ni, a kum thum da hin tung ta. Ni jang a val kitao ta a, agei bep bep hiu le vang. Oh, an kine nen khang lou mong mong pen chu malnutrition ahi tau. Hepan jong gen vele bong noi a ka van hiu ve. Tun an gum ne phat hitan. An gum ne kichi pen a khangtou mong mong hita ve. Hallelujah, bang pan phat in um e. An gum i ne na a, tuni hun in. Na khangtou na ve Hagao ga dingin. Na tate ding na taopi na ve. Min amu phat le. O Hagao o jate. Pathen o jate. Tuni hun in. Amu chiang un jong. O nang nom le anom chom en. Tin na hin kho min ang gen vo. Ahilou le hi pa pen, Pathen thu aja vangin, aum jong, akom akom jong le nop nop se thei jing e, ka nu um jong le ka pa um jong le nop se, min achi voi, ei le ei kiet chiang. Adia khun ahu na chate. Min anget tot ta ve. Ken jong hitenga, gal um ma hitenga ka hung ma. Pastor kichi bang bang, sana banga ka mu ve. Achi le, pastor pau neu in, pa pau neu in. Pastor dang lungthah thei chi le, tek ken lamdang kana sa in. Pastor te ben lungthah thei mong mong lou ding. Kei tel na na ben ni dang mo. Lungthah thei mong mong lou ding. Huchiang a amou te pen nem ding, ijakai perfect te kana mu. Role model a kana mu. Achi le pastor khat ka houpi le, ang houpi un lou. Ko pastor te. Ka lungthah dan. Tutan a ka mangngil lou. Ka ngai sangin, ka va houpi le, ang houpi un lou mo. Hujeh a hi, tuni hun in. Neh thei lou, a belam ten jong a neh thei lou, tampi um ta. Pastor ho, evangelist ho, houna tong ho, a kelngoi hon jong, a ching thei lou, a jui thei lou, a neh thei lou, tampi um ta. Oh, tolop ka sang na le, hun vele chi chou a. A role un responsible, fulfill ding chou a na a sem jeh uva, tuni tan a gal kinei ve. A insung jong, a houbung sung jong ve tup jou nom lou. Huchia ken ka puan a khat gen nalai ninga. Houbung sunga khamna thei a, ju le sa, ji i um ding ka tahsan in. Na het ding jong ka tahsan in. Hitobang houbung sunga um hi, houna chate failure nahiu. Iu. Thil jachat um tah khat ahi. Pastor te a dong jum boi. Achih le question khat hung kit thei u bang e chih le. Kabol ding lom, kabol ding ahinla, thumang lou pi, mi ta kimang khat thei lou chih hung question thei. Ahin kagel u chu bang e chih. Ibol ding lom, bol phot ding. Ajui lou u jong le. Amok thui tante. Ajeh a pen hi bang e chih le. Ningkum a ka in gei pau khat hi. Ju don a thi in. Doctor ho warning ape uvin. Ka pu na khat chu, asi ni a, i program kimang jel mo. Huteng a, pastor pau hi, asi ni toh, a in toh kha ni toh kipuat. First time ve. Vangset um ta mo. Akelnui u jong he jou non lou. Iti ibang tobang hinkho mang vai cheu thei non lou, pastor jong kitam ahi mo. Hiteng a kikhom te kang chihna hilou. Outside uva kang gen te ka experience kang gen. Hujeh in tuni hun in improve theina ding jong pan la thah diu kachi ahi mo. Ikelnui teu ihet ngai u hi. Ahet jeh a pen agam mang pu teu hi ihet ngai u hi. Ihet lou le, tuni hun a, hepa koma itong chan ahi, nalung oi na dem, siam natan na dem, iki question ngai mo. Ui banin, tuni hun in hi, hepan hi, atopna dingin, khat gen dingin, chan sa ding. Pathen in, hepan agen u, nanam sung uva Pathen, mun khat a na um khom uva, na tao khom uva, ahile Pathen in phatthei aboh ding ahi chi. Houna chate, mun khat a i lon khom chang a. Hupen hi bang chi chai um de chu ka thei sia. Ahinla, hepan, nikho khat le, hung lut nante ti ka tahsan na hin. Ajeh chu, gen banga, thil bangkim hi ijakai bol thei Pathen ahin. Tuni hun en a, i hamphat tauvin, i hamphat nau hi alian in ka kipah in. Aban a jong hepan ahung vil jing, ahung vil jing ding jeh jong mangphat thupi na tang hen lang. Tuni hun in hi ka kipah a, gen khel gen val na mangphat ngaidam hen lang, gen kha ta sut te tan chan gol jol hen lang. I taona na. I taokhomna dingin, collection um e. Aum le, yes, hung ding khom in lang, jo changin. Ken por. Ajo chun,